Lauri, räägi nüüd siis, et mis siin toimub? No, see on esimene, võib-olla maailma esimene Garage 48 puidu häkk. Et siis 48 tunni selline üritus, kus häkitakse puitu. Ehk et üritus alguses on siis inimesed, kellel olid ideed, esitsid oma ideed ja nendest siis mitte ei sõelutud välja, aga selgines välja siis need ideed, kes kogusid endale tiimi ja need tiimid siis nüüd töötavad läbi nädalavahetuse, et jõuda pühapäeva õhtuks siis prototüübini. Mm-hmm. Ja läbi teema on puit. Ja miks see tähtis on või? Noh, kõigepealt on ta muidugi huvitav, et see huvi nagu selle ürituse vastu on olnud väga suur Eesti poolelt, Läti poolelt ja kui nüüd selle piirkonna peale mõelda siin Lõuna-Eesti, et siis et see on puidu piirkond Eestis, et kindlasti on see oluline või märgiline üritus nagu Võrumaa jaoks ja Kagu-Eesti jaoks. No, mis neist asjadest edasi saab, mis siin valmis tehakse? No, loodetavasti 1-2-3 läheb edasi arendamisele, et paljud tõenäoliselt ei lähe, jäävad kuidagi selliseks nädalavahetuse tegevuse rõõmuks, aga ehk mõni kogub nagu momenti ja toimetab edasi. Mm-hmm. Aga kas neid võidakse ka siin Võrus või Võrumaal tegema hakata näiteks? Jah, vastus on jah, muidugi võidakse. Aga mis sinu arvates on näiteks kõige perspektiivikamad või sellised huvitavamad asjad? No ilmselgelt siis selle tiimi idee või siis toode, kus ma ise olen. Et see teema on ostukäru kaldkriips laste auto. Need olemasolevad lahendused on pehmelt öeldes ebamugavad kasutada. Et me siis proovime teha sellist vineeri baasil hästi juhitavat ja lapsele mugavat ja ka lapse jaoks huvitavat siis sellist lahendust. Ta on siis osaliselt puidust või tähendab ja osaliselt metallist või? See prototüüp on praktiliselt puhtalt vineerist, aga kui ta edasi arendamisele läheb, siis mingid osas sellest on metalli baasil. Mingid ratab tuleb siis alla panna lihtsalt? Jah, tõen nii. Aga suur aitäh ja jõudu! Aitäh! Asjade riputamise mööbli süsteem, mis tõtub lihtsalt. Esimene tema on meil siin, pillistamise jaoks tegime, et saada asjad lihtsalt ripuma panna. Toimub on see, siin on 45 graadine nurk ja 45 graadine nurk läheb vastu. Ah, okei, sain aru. Ja gravitatsiooniga vajavadust paiga. Siia tuleb seina lihtsalt sein, sellepärast. Meil ei ole seina, me ei saa seina auke puurida. Seim ise on need lipid. Ja asja võlu on selles, et võib sette nüüd enda esimest kodus. Et sul on peegel ühe koha peal, kapp ühe koha peal, jalaksirid ühe koha peal, naine ostab kõrged saapad. Siis vannub, et meil on suuremat kappi vaja, et kuhu ma need saapad panen, et ei mahu mitte kuskil. Siis tuled sina, võtad selle, tõstad. Siia. Et sul on riiul siin, tõstame siia. Laps kasvab kõrgemas, tõstame loogi kõrgemas. Sul ei ole seda kappi enam vaja, sul ei ole siia kappi enam mitte midagi panna. Võtad selle siit seina peal pärast, on keldris teine kliit, ja siis see parkelt seina peal, vaadab tööriskus sinna kappi. Et see süsteem selline on kurat teabki vana. Seda kasutataks kui tööpõõdus. Täpselt samal eesmärkis asjade rippumist. Me ei tee sellest innovatsiooni, aga me võtame selle sama asja, mida me kuidu tööpäevast kasutame, toome selle elu tuppa. Ja anna selle ilusa finishi. Äkki saame veel mõne asjaga teid üllatada, et selle tuleb natuke saladus.
aga teha mööbel psühholoogiliseks on vaja niimoodi paremale vasakule üles ja alla. Selle veel printerist läbi saaks lasta sellise tausta, aga ta ei tekita sulandus kusegi või sinna mööbel. Selle... Siia tulevad katkeplaadid vahele, et saad need vahed ära katta. Kui sa teed, et see siin kodus valge sein on, see on keskmise Eestis rikka, siis sa paned seda näiteks tumepruuni klikkusüsteemi peale, siis on nagu vangla triibud. Aga sa paned seal spaceri vahel, et on siin, on kapp, space pille. Aga jõudu teile. Värvis, homme vaatame.